Aleyküm başak istiyorum. Kalaysar baptanıyla beri ama sen be. Mine ki gazım ne kovum beri. Kol bak ben şarvalarda bitirip boğulup çürüp atkan jayım var. Ne jerde esik oşum bızılıp duran boğatın dırs aşılmayan olu tüş. Son kayak tutsan rana mine simel aşılmayan. Ne? Tülem ittim. Oşum son sepsan сосын ақ қоран үшін жинап алдым осы үшін шашылып жатыр еді мына жерде бәрі жатыр едім ғой қалқан мынау сосын ана жерде тағы да мағы да заттар в общем бәрін істеп сыпырып сыпырып алдым да мына жерге жинап салдым да жинап қойдым в общем бәрі тап таза болып қалды айнадай болып әтештер ана жерде де шашылып жатқан болатын бұрыш ұстаз алып қалды сыпырып мына жерге қойып қойдым осылай тұр кайфына үстіне бір нәрселер қоя қоюға болады сосын осылай мына жақ жинаған жоқпын мына жақ бұрынғыша тұр мына жаққа кіріп қалсам мына жақта осылай кеше істегенім мына жерде шөп енді мына жерді ашсаң міне ашсаң балапандар бір түн жақсы түнеп шықты жаңа суын бердім суын ішіп алып үстері содан шылқып тұр мына жерде тұрған нені мына жерге әкелдім әуш дұрыс тимейді ана жер шейм осылай пешінің үстіне қосып қоямын осы жерге әкеліп қойдырып қойып ана жерге мына жерден ағашын қайтадан алып тастап в общем осының ішінде тұрады мына балапандар суларын ішіп алып бір бұрышқа тығылып жатыр іші жып жылы пешін қосып қойдым осы жаңа енді пока осылай өмір сүреді просто таңертең келсем бүрісіп жатыр екен шыңқылдап шыңқылдап сосын суын әкеліп кеше құйғам тағы бітіп қалған ол кішкене құйдым одан түнделіп шыққан таңертең тұрсам шиқылдап жатыр балапандар деген и сосын мына жерге не әкелдім суын құйып алып келіп едім полный ішіп алып мә одан кейін деген шылқып жатыр ғой дүниелер деген мынана көрінбейді да мына жылулық несі жібергенде андай бір бу сияқты болып көрінеді ғой көрінбейтін бу жылыған вобщем сондай мына жер көрініп тұр міне в общем балапандар өсіп қалған бір бұрышқа тығылып жатыр қазір ғана ауыстым осы 5 минут бұрын ба өсіп қалыпты ғой в общем осылай балапандарға келсек өйстіп істеп қойдым өстіп жауып тастайын есігін болып шыға алмайды мына жерге туалеттің ұяшығын жасап қоямын бұйырса мына жерден өйстіп бір ағаш қағамын сосын ішіне туалетін істеп қоямын болды бұйырса тауық алу керек үйдегілермен ақылдасамын жалпы қалтада 10 шақты мың теңге бар 10 мыңдай кішкене грипп болып қалдым пышылдап сол 10 мыңға жалпы телефон алайын деп жатқан едім ғой қасына мамалар ақша болсам деп жинап жатыр едім ғой 10 мыңдай болып қалды сол уақытында жинағандай сол 10 мыңды тауып алып тастасам ба солармен үйдегілермен ақылдасу керек или телефон қашан аламын ойланамын сол енді осы жаңалықтар сосын алматыда кездескенше қош сау болыңыздар тауықтарыңыз ауырмасын жұмыртқаларын бере берсін аманшылықта кездесе берейік қош сау болыңыздар